Helo. Heddiw ma, dyna ni am ddefnyddio'r het gwlân I helpu ni llithro I fyny ag I lawr y drws. Ond cyn I ni fynd at y drws, dyna ni am gynesu fyny. Felly, gynnwch yn siŵr bod chi'n ista'n gywir, bod eich pen ôl yn y lle iawn, bod ni ddim yn pwyso nôl nag yn pwyso gormod ymlaen. Un llaw ar ysgwydd ac yna cilch droi. Ac wrth gwrs, os oes gynnwch chi anhawster, efo mynd yn sydyn, neu efo gwneud symudiad llai, fawr, gwneuwch y symudiad yn llai. Felly, dwi'n gwneud llun cilch efo'r penelin, ac yna dwi am newid i'r ochr arall. So, os ydych chi'n sylwi, dwi'n symud y braich tuag ac yn ôl. Yn aml, os ydych chi'n trio cypio fi, wel, weithiau, maen nhw'n symud ymlaen. Dyna ni isio agor y chest allan. O. Ac yna, dyna ni am troi trwy'r asgwrn cefn, felly dyna ni'n symud o un ochr i'r llall wrth troi. A beth dwi'n trio gwneud ydy, deud hwn di canol y corff, dwi'n trio dod o un ysgwydd ymlaen, a mae'r llall yn cael ei gwthio nôl. Ac yna, dwi'n newid i'r ochr arall. Mae o'n help hefyd os ydych chi'n ymestyn yn ôl efo'r braich. Felly dwi'n mynd â'r braich yn ôl, ymestyn yn ôl. A pan dwi'n ymestyn yn ôl, dwi'n trio peidio eistedd efo cefn grwn. Felly, o un ochr i'r llall. Ac os ydych chi'n haws I chi blygu'ch breichiau, mae hwnna'n iawn hefyd, wrth gwrs. Ac yna, dyna ni am ymestyn I fyny. Ac os ydych chi'n sylwi, dwi'n rhoi'n llaw ar yr ysgwydd. Ac yna i'r ochr arall. Mae o'n bwysig I ni gyd teimlo bod ni'n medru gwneud o leia rhan o'r ymarfer. Ac os fedrwch chi, mi fedrwch chi ymestyn I fyny a bod y penelin fwy syth fel dwi'n ymestyn drosodd. Ac byddwch yn ofalus I beidio gorplygu yn eich canol. Ac yna dwi am ddangos I chi sut I wneud yr ymarferion yma wrth ymyl y drws, felly dwi am codi'n het. Mi fysa manag yn gwneud y tro, ond dwi'n mynd I roi'n llaw I fewn a offa fi at y drws. Os na fedrwch chi gwneud wrth sefyll, mi fedrwch chi tynnu cadar yn erbyn y drws. Felly, dwi'n defnyddio'r het er mwyn gwneud o'n haws I'n llaw llithro. Felly, dwi'n symud yn llaw I fyny ag I lawr. Os ydych chi'n troi'ch bawd, fel bawd I fyny fel hyn, ac yn symud y bus bach I fyny'r drws, weithiau mae hwnna'n haws I rai bobl. Ond os fedrwch chi, mi fedrwch chi roi cleder y llaw ar y drws ac ymestyn I fyny. A mae o'n bwysig I chi wneud faint fedrwch chi wneud. Dwi am fynd â'n llaw reit I fyny at y top ac yna yn ôl. Ac os fedrwch chi ymestyn trwy canol y corff, mi fedrwch chi blygu drosodd mymryn bach. A wedyn fedrwch chi wneud cilch. Hynny yw ymlaen a rownd, ymlaen a rownd. A mae hwn chydig bach yn haws na gwneud oddi wrth y drws. Achos gynnu fi rhywbeth I gynnal yn ysgwyddi a hefyd rhywbeth I llithro drosodd. Felly cilch, symud ymlaen a rownd i'r cefn ac yna dwi wedi swopio'r ochr arall. A bod y cilch yn mynd ymlaen a rownd fel hyn. Ac wrth gwrs mi fedrwch chi wneud yr ymarfer yma fel sych chi yn llnau yr ffenast yn den, y ffenestri. A wni'n ôl I steddi lawr. Triwch ymarferion syml fel llaw tu ôl i'r pen, llaw at yr ysgwydd. Tu ôl i'r pen, achos mae hwn yn symudiad pwysig achos dyn ni gyd yn licio trino'r gwallt, brwsio'r gwallt, cribo'r gwallt, neu gwisgo sgarff neu rhywbeth, so dyn ni angen trio cadw yr symudiadau sydd yn naturiol yn yr ysgwydd. Llaw arall, tu ôl i'r pen, i'r ysgwydd, tu ôl i'r pen ac i'r ysgwydd. A dyna lle dwi'n mynd I adael chi heddiw yma. Efo'ch llaw yn symud o ysgwydd a tu ôl i'r pen. Gobeithio ydych chi'n mwynhau. Hwyl!